Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ног азмӕ фӕаивдӕр уыдзӕн нӕ горӕты иумиаг бакаст. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг президенты базонгӕ кодта бӕрӕгбонон мадзӕлтты нывӕзтимӕ. Банчы системӕйы финансон фидардзинады гарант. Президент раарфӕ кодта банчы кусджытӕн сӕ профессионалон боны цытӕн. Фараст нырыккон аппараты. Республикон рынчындоны фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Радон хаттӕн ногазон бӕрӕгбонмӕ рафидаудзӕн театралон фӕзуат, фӕлӕ фарон азимӕ абаргӕйӕ ацы аз уыдзӕн аивдӕр. Ахӕм ныфс президент Гаглойты Аланӕн бавӕрдта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕбӕраты Алан. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, нӕ горӕтӕй иумиаг бакаст бонӕй-бонмӕ хуыздӕрырдӕм кӕй ивы, уый. Фембӕлды фӕстиуджытимӕ ма уӕрӕхдӕрӕй базонгӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Ацы аз театралон фӕзуат радон хатт саив кӕндзӕн удӕгас зазбӕлас. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн равдыстой фидӕны декорацитӕ, рухсгӕнӕн конструкцитӕ ӕмӕ тематикон зонӕдты нывӕзт. Уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцӕудзӕн ӕрбалӕугӕ азы символикӕмӕ. Балхӕд ӕрцыдысты ӕрттивгӕ бӕх ӕмӕ уӕрдоны фигурӕтӕ. Гӕбӕраты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз республикон зазбӕлас фаронимӕ абаргӕйӕ ноджы зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр кӕй уыдзӕн. Куыддӕр поручение радта, афтӕ мӕ куыст арвыстон, иугондӕр нал фӕлладыстӕм ӕмӕ цӕуылдӕр ласта. Шаринӕгтӕ мӕн стилдӕр сӕттӕ арӕзт мӕнӕ ма сӕ хъӕд бакӕн. Ёлка кӕд кӕнӕ? Ёлка ӕввахс рӕстӕджы мидӕгӕн ласдзыстӕм. Сорттотӕй нӕ Ой, Машхарырдыгӕй лесной хозяйство нын баххуыс кодта, ссардтам ӕй, чи нын ӕй ласджын, уый дӕр нын сӕттӕ у. Фароны нӕуӕгаз куыд рӕсугъд рацыди ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ма ныййарджытӕ дӕр куыд райгондӕй баззадысты, уый дӕр дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ Сиоскомӕ бафыдӕбон кӕнӕм, басархайӕм ӕмӕ ноджы фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм. Горӕты центры фӕзындзӕн ӕрттиваг тымбылӕгты инсталляци. Омӕ нал вӕрӕм, фӕлӕ вӕрӕм горӕты центры библиотекӕйы цур. Уым дӕр фондз назы бӕлас ис, уым дӕр уыдон дӕр стыхтам, мӕнӕ фарсмӕ ӕрӕвӕрдыстӕм уыцы сас, ӕмӕ горӕты центры йӕ сӕвӕрдыстӕм. Исчи уый бынат. Гӕбӕраты Алан ма радзырдта уӕнгты рухсуадзӕн системӕйы масштабон рацарӕзты тыххӕй. Лампочката кӕдон сты уыдон иуылдӕр ивӕн. Ахӕм район нал баззайджын, кӕсы цӕмӕн райвӕн. Уыдон дӕр нын сты ӕлхӕд, кусджыты куыд ӕвдӕлы, афтӕ сӕ ивӕн ма ивӕн. Ени бон раивтам Устаевӕнг, раивтам Кобловӕнг, раивтам Советскинг зӕрӕдтадимӕ сӕ ногты раивтам, Осетинскинг сӕ полностью раивтам дыууӕ фарс дӕр, больницӕйӕнг сӕ раивтам. Ашы бон тырвынаджысты Октябрьский уынг рухсытӕ ивынмӕ. Мӕ точечно вокзалы уынг мӕнӕ мидӕмӕ кругтӕ кӕм сты, уӕлӕмӕ иуылдӕр бонмӕ мидӕмӕ дӕр сӕ раивтам. Нӕ хъуыдыйы нын ис иу фарс рухсытӕ ӕвзӕр кӕм сты горӕты уынгтыл. Ахӕм уынг, уымӕн институты уынг кӕсын ма Путины уынг. Уым светофортӕй вокзалы иу фарс рухс нӕ сузы. Иу фарс чи ис, иннӕ фарс чи нӕй. Мӕн хъуамӕ дыууӕрдыгӕй бакӕнӕм, цӕмӕй ирд уа. Уым дӕр, Исакы уынг дӕр иу фарс йеддӕмӕ нӕ сузы, фӕлӕ уӕлӕмӕ дӕр дыууӕ фарс хъуамӕ бакӕнӕм рухсытӕ. Мӕ Сталины уынгӕй дӕр, Исакы уынгӕй дӕлӕмӕ хъуамӕ дыууӕ фарс дӕр бакӕнӕм рухсытӕ. Гаглойты Алан хорзыл банымадта горӕты инфраструктурӕйы райрӕзты фӕдыл бакӕнгӕ куыст ӕмӕ бахахх кодта, ацы аз хорзырдӕм кӕй фӕивтой Стыр парк ӕмӕ уынгты зынгӕ хай. Нӕ горӕтыл рӕсугъдзинад фӕзындис. Алчидӕр уыны, уӕ фыдӕбон горӕтыл хорзырдӕм кӕй ндовӕрд. Курӕг дӕ дӕн иууылдӕр, мӕнӕ ацы рӕсугъдзинад чидӕриддӕр аразӕг кусджытӕн бузныгы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Президент бахахх кодта, бакӕнгӕ куыстӕй иуылдӕр здӕхт кӕй сты Хуссар Ирыстоны столицӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ саразынмӕ, цӕмӕй сӕ бон уа сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд горӕты ӕхцондзинад исын ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитын. Фембӕлды кӕрон президент бахӕс кодта горӕты администрацийӕн ӕввахс рӕстӕг бавдисын 2 600 азмӕ куысты план. Бацӕттӕ кӕн дӕхи ды дӕр фидӕнмӕ плӕнттыл ӕмӕ сплан кӕнӕм ма сӕ, рагашоройдӕуӕм сӕмӕй азы дӕргъы фылдӕр суспеват кӕнӕм. Гӕбӕраты ма бахахх кодта горӕт Цхинвалы администраци кӕй адарддӕр кӕндзӕн планмӕ хаст мадзӕлтты реализаци. Уыдонимӕ сӕ уӕнгты рухсгӕнӕн системӕ фӕхуыздӕр кӕнын, микрорайонты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты рӕстӕг капиталонӕй сцалцӕг кӕнын, ацы куысттӕ сты администрацийы иудадзыг хъусдарды бын. Косы Зӕринӕ Гуырдзыттаты Сӕрмӕт Бететы Алим информацион рауагъды абон. Уӕ профессионализм, бӕрндзинад ӕмӕ размӕ цӕуынмӕ тырнынад сты кады аккаг, банысан кодта президент Гаглойты Алан банчы кусджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта арфӕйы ныхӕстӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Хуыздӕр кусджыты та схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Уӕ мисси нырыккон ӕхсӕнады у ӕгӕрон бирӕвӕрсыг ӕмӕ бӕрнон, загъта республикӕйы президент Гаглойты Алан банчы кусджыты сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн йӕхимӕ куы райста, уӕд. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта банчы кусджытӕн, банысан кодта сӕ архайд нӕ бӕстӕйы ӕнӕфӕцудгӕ экономикон рӕзт ӕмӕ дидинӕфтыдӕн фидар бындур саразыны хъуыддаджы. Фӕстаг рӕстӕджыты нӕ банковский сферӕйы ӕнтыстытӕ кӕй ис, ӕрмӕст знӕуынӕн, ӕрмӕст уымӕй нӕ уынӕм. Чувство гордости иногда переполняет, когда наши коллеги дают такую оценку вот нашей банковской сфере и всем работникам. Уӕ куыстыл, уӕ хъуыддагыл тынг бирӕ адӕмӕн не мбӕстӕгтӕй сӕ зӕрдӕ хъуыддаджытӕ сты баст. Фыдӕбон кӕнут ӕмӕ се нтыстытӕй тыххӕй стыр бузныг. Иу хатт дӕр ма арфӕ кӕнӕн, ӕмӕ мын фидар мӕнӕн. Финансон-экономикон къабазы йе нтыстытӕ ӕмӕ бирӕ азты йӕ ӕнтыстджын куысты тыххӕй президент схорзӕхджын кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт экономисты кадджын номӕй Национ банчы сӕйраг бухгалтеры хӕдивӕг Губиты Аллӕ. Ӕхсызгон у ахӕм курдиатджын коллективӕн сымах хуызӕн хистӕртӕ, сымах хуызӕн профессионалтӕ сӕ фарсмӕ кӕй Спасибо огромное. Бирӕ спасибо вам большое за личный вклад в укрепление банковской сферы. За коллектив наш фӕнды къухты бафтид. Успехов нам. Спасибо. Спасибо. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ сӕхи рады бузныг загътой Гаглойты Аланӕн йӕ хъусдарды тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой иумӕйаг хъарутӕй сӕ бон кӕй бауыдзӕн сӕ куысты бӕрзонд ӕнтыстытӕ равдисын. Стыр бузныг банковский секторы коллективы номӕй уӕ хосты тыххӕй махмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банчы сгуыхт кусджытӕн радта майдантӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 15 азы сыххӕсты цытӕн, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты номӕй. Кокойты Анжела, Коцты Заринӕ, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ма арфӕ ракодта финансты министрады казначействойы хайады кусджытӕн дӕр сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Уӕ профессионалон архайды руаджы хъахъхъӕд цӕуы нӕ бӕстӕйы финансон системӕйы стабилондзинад. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта управленийы райрӕзты хъуыддаджы ветеранты егъау хайбавӕрдмӕ ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны кусджытӕн та загъта ӕнӕниздзинад, фӕрныгад ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл оперативон информаци уӕрӕх ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын. Ахӕм у паддзахадон информацион агентад РЕС-ы сӕйраг нысан. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ агентад бирӕ вазыгджын фӕндӕгтыл рацыд, фӕлӕ зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ йын бантыст фидарӕй йӕ къахыл слӕууын. Абон РЕС-ы коллективӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан ӕмӕ кусджыты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта паддзахадон информацион агентад РЕС-ы къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн сӕ 30 азы юбилейы цытӕн. Тынг стыр хайбавӕрд ӕмӕ тынг стыр бынат ис Ирыстоны информацион ресурстӕ исӕвдоны хсӕн. Ӕмӕ дарддӕр дӕр уыцы планкӕ бӕрзондӕй куыд хӕссат, ахӕм арфӕ ӕвӕрд. Хицауады рдыгӕй дӕр нӕ бон кӕй онг у, алы хатт дӕр мах дӕр фарсмӕ стӕм нӕ уыдысты. Коллектив абон ам иууылдӕр нӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды мӕнӕ абон цы къордӕй ссыдысты, уыцы къорды номӕй нӕхъӕн коллективӕн раарфӕ кӕнын ветерантӕн, уӕдмӕ дӕр дзы чи фӕкуыста. Ӕмӕ курӕг дӕн, цӕмӕй ма арфӕйы ныхӕстӕ алкӕмӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнӕм. Уӕлдай бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ президент загъта РЕС-ы бындурӕвӕрӕг Харебаты Батрадзӕн. 30 азы размӕ ацы хъуыды кӕм ӕрцыди, мӕ чи райдыдта аразын, чи йӕ сарӕзта, Батрадз Константинович мӕн йӕхицӕн дӕр юбилей. Ӕмӕ дын уый фӕдыл дӕр арфӕ кӕнӕм, арфӕгонд нын у. Агентад бахаста зынгӕ хайбавӕрд нӕ республикӕйы цардмӕ, сӕйраджыдӕр та информацион блокадӕйы рӕстӕджы, уӕд тынг ахсджиаг у дунемӕ раст информаци хӕццӕ кӕнын, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. 30 азы мидӕг Ирыстоны нӕ фыдбылыз фӕцыдис, нӕ фӕлварӕнты сӕрты бахъуыди ахизын ахӕм зын ссарӕн. Фыдбылызтимӕ ӕмӕ рыстимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахиздзинады бонтӕ дӕр нысан кодтам, ӕмӕ нӕ уыдон дӕр рох не сты. Иу фарс дӕр ӕмӕ иннӕ фарс дӕр тынг активон хайад истой РЕС-ы коллектив ӕмӕ кӕд блокадӕйы уыдыстӕм, уӕддӕр уӕ бон Кӕйонг уыди ӕмӕ уӕ фӕрӕзтӕ, уӕ уавӕртӕ кӕйонг амыдтой, уыйонг нӕ адӕмӕн объективон информаци хӕццӕ кодта. Дзыллон информацийы фӕрӕзты раз йӕ лӕггӕдты тыххӕй ӕмӕ йӕ 75-ӕм райгуырӕн боны цытӕн Харебаты Батрадз райста кадджын хӕрзиуӕг майдан фӕллойы сгуыхтдзинӕдты тыххӕй фыццаг къӕпхӕны. Батрадз Константинович, иу хатт дӕр ма стыр бузныг мӕнӕн фидар ӕнӕниздзинад. Абоны юбилейон бӕрӕгбоны фӕдыл дӕр дын арфӕ кӕнын ӕмӕ дӕхи сӕрмагонд юбилейы фӕдыл дӕр, мӕхи номӕй дӕр, ма ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ иууылдӕр мемӕ ӕрбаиу кӕнджысты сӕ хъуыдымӕ дын дӕ гуырӕн боны фӕдыл дӕр стыр арфӕтӕ мах. Ахӕм категорийы дыккаг къӕпхӕны кадджын майданӕй хорзӕх ӕрцыд Харебаты Майя дӕр. Ацы майдан фыццаг хатт райстой Харебаты мыггаджы минӕвӕрттӕ. РЭС-ы сӕйраг редакторы хӕдивӕг та райста сгуыхт журналисты ном. Сӕрмагонд юбилейон майдантӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты агентады иннӕ кусджытӕ дӕр. Бӕрӕгбонмӕ нӕкӕсгӕйӕ гӕрзтӕмӕ хорзӕхтӕ дӕттыны цытджын церемонийы дӕр Рейсы кусджытӕ сты сӕ куысты уӕлхъус. Нывисӕг Гӕззаты Карина дӕр сси уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхы хицау. Информацион агентад Рейсы сӕргълӕууӕг Харебаты Майя бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Гаглойты Аланӕн йӕ ӕппынӕдзух хъусдарды ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Спасибо большое, Алан Эдуардович, за постоянное внимание и поддержку. Мы постараемся оправдать и надежды республики, ваши надежды всего нашего народа, наших читателей, всех, кто ждет от нас объективной информации. Коцты Зӕринӕ Гуызыттаты Сӕрмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъды абон. Йӕ сырӕзт Хуссар Ирыстоны информацион тыгъдады уыд ног фӕзынд. Бирӕ тыхтӕ хардз ӕрцыд уӕды рӕстӕджы ацы агентад саразыныл, фӕлӕ сын бантыст ӕмӕ ныры онг дӕр сӕ архайдӕн ис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Абон РЭС-ы коллективӕн загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ коллегӕтӕн ӕмӕ сын профессионалон размӕцыд ӕмӕ фылдӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ, зӕгъӕм, нӕ уацхӕссӕг Базырты Стеллаимӕ. Фыццаг ӕмӕ иунӕг паддзахадон информацион агентад РЭС нысан кӕны йӕ юбилей рӕсугъд ӕмӕ хӕрзконд сӕриутыл майдантӕ, афтӕмӕй РЭС-ы кусджытӕ хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийы фӕстӕ ӕвӕстиатӕй ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Информацион агентады сырӕзт рӕстӕг йӕхӕдӕг амыдта Хуссар Ирыстоны ныхмӕ информацион хӕс домдта дзуапп. Информацион блокадӕ фехалын ӕмӕ республикӕйы цауты тыххӕй рӕстдзинад уӕрӕхдӕр дунеон ӕхсӕнадӕн фехъусын кӕнын уыдысты фыццаградон хӕстӕ. Кӕцытӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ногарӕзт агентады раз. РЭС-ы кусджытӕ ӕнтысынӕй сӕххӕст кодтой уыцы хӕстӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ РЭС ӕхсӕвӕй-бонӕй хъусын кӕны ног ӕмӕ раст информаци. Тогда в руководстве Комитета информации и печати находились Станислав Яковлевич Кочиев и Батраз Константинович Харебов. Была острая необходимость создания информационного ресурса, так как мы знаем, была война, нужно было доносить правду до всего мира. И с этим, наверное, прекрасно справилось агентство РЭС, на которое легла вся нагрузка. 13 азы дӕргъы РЭС йӕхи равдыста куыд ӕууӕнкджын ӕмӕ объективон информацийы ратӕдзӕн. Уый ӕвдисы канд республикӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ нӕ, фӕлӕ ма ахизы йӕ арӕнтӕй дӕр. Йӕ кусджытӕ сты профессионалтӕ, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр фыдӕбон кӕнынц, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй хӕссой ног хабӕрттӕ. Мне всегда нравилась профессия журналиста. Быть в центре событий и доносить объективную информацию для читателей. Хочу поздравить всех своих коллег с профессиональным праздником и пожелать успехов и хороших новостей. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы нымӕцон платформӕтӕм ӕмӕ социалон хызӕгтӕм, кӕцытӕ агентадӕн фадат дӕттынц алы рӕстӕджы дӕр йӕ аудиториимӕ бастдзинад хъахъхъӕнын. Я считаю, что РЭС, имея сегодняшние ресурсы, возможности, это они молодцы. Это команда профессионалов, которые, самое главное, любят свою родину, придерживаются главных принципов журналистики. Это объективность, оперативность и точность информации. От нас этого ждет читатель. Газет Южная Осетия фыццаг фарсыл фыст ис йӕ сӕйраг хабар. Рейс 30 азы информацион къабазы юбилейы цытӕн коллегӕтӕ раарфӕ кодтой уагдоны кусджытӕн ӕмӕ къухдариуӕгадӕн. Я знаю, что фактически в круглосуточном режиме РЕС неустанно все эти годы предоставляют людям Южной Осетии, далеко за ее пределами, всем, кто фактически интересуется новостями Южной Осетии, оперативную, достоверную информацию. Им доверяет читатель. Бӕрӕгбон адарддӕр информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты пресс-центры. РЕС-ы кусджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц уазджыты ӕрбацыдмӕ. Бӕрӕгбонон атмосферӕ шампайнаг сӕн ӕмӕ гуырӕнбоны сӕйраг атрибут адджинаг. Ведомствойы кусджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты сӕ коллегӕтӕ, республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты разамонджытӕ, стӕй ведомство активон ӕмгуыст кӕимӕ кӕны, уыдон минӕвӕрттӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хуыздӕр фӕндиӕгтӕ хъуыстысты канд коллегӕтӕй нӕ, фӕлӕ сӕ респонденттӕй дӕр. Вот всегда вы освещаете работу МВД и органов республики в правильном русле. Именно жестко. Я благодарен вам. Мы все знаем, что без технологий оперативная работа журналиста невозможна. Поэтому в сегодняшний особенный день каждому журналисту информационного агентства РЕС от ЗАО «Телеком» мы дарим такой небольшой подарок. Это пакет интернета на месяц. Историон стандарттӕм гӕсгӕ 30 азы ахӕм даргъ фӕндаг нӕу. Уыдон сӕ райрӕзты фӕндагыл рахызтысты зындзинӕдты сӕрты, фӕлӕ РЕС-ы кусджытӕ ӕппӕт цӕлхдурты сӕрты дӕр ахызтысты кадджынӕй. Ӕмӕ абон агентад у информацийы сӕйраг гуырӕнтӕй иу. Раздӕрау сӕйраг уагӕвӕрдтӕ баззадысты ӕнӕивгӕйӕ: актуалондзинад, эффективондзинад ӕмӕ ӕууӕнкдзинад. Биазырты Стелла, Медойты Ринат, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Хорз лӕвар республикон рынчындонӕн фараст нырыккон аппаратӕй баххӕст централон лаборатори. Ног технологитӕй пайда кӕнын, стӕй медицинон ӕххуысы гъӕд фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн клиникон диагностикон службӕйы кусджытӕн та уӕрӕсейаг специалисттӕ уадзынц ахуыртӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Хуссар Ирыстоны республикон медицинон центры эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ног анализатортӕ. Уӕрӕсейаг специалисттӕ къуыри бахъуыдысты нырыккон кусӕнгӕрзтӕ сӕвӕрыныл. Ныртӕккӕ клиникон диагностикон центры ӕвӕрд ӕрцыд ӕмӕ кусынц фараст аппараты. Ждем еще кое-какие расходные материалы и приступаем к работе в полном масштабе, то есть расширяется спектр анализов как биохимических, так и иммунологических, что облегчит нашим гражданам обследование и минимизирует их посещение частных лабораторий. Централон клиникон лабораторийы разамонӕг Чилӕхсаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ нырыккон анализатортӕн сӕ бон у сахатмӕ 240 пробӕйы онг саразын. Ӕмӕ уый ӕрмӕст куыст нӕ фӕрогдӕр кӕны, фӕлӕ ма медицинон ӕххуысы гъӕд дӕр фӕбӕрзонддӕр кӕны. У этих новых аппаратов очень большая мощность пропускная, то есть они в течение нескольких часов проводят достаточно большое количество исследований без помощи человека. Цӕмӕй ног кусӕнгӕрзтӕ хуыздӕр кусой, уый тыххӕй ма уӕрӕсейаг специалисттӕ уадзынц ахуырадон курсытӕ рынчындоны клиникон диагностикон службӕйы кусджытӕн. Прикомандированы из Дагестана, то есть они официальные представители Миндрей. Миндрей – это производитель новейшего оборудования, и только они имеют право ввести их в эксплуатацию под гарантию. Сегодня, да, завершают обучение, отвечают на все возникающие вопросы в течение рабочего дня, в первой половине рабочего дня и уезжают. Чилӕхсаты Мадинӕ ма банысан кодта, ног кусӕнгӕрзтӕ кӕй сты иттӕг ӕнцон архайд. Сӕвӕрын хъӕуы хъӕугӕ параметртӕ ӕмӕ кусӕнгарз дарддӕр кусы автоматикон ӕгъдауӕй. Уый зынгӕ фӕкъаддӕр кӕны анализтӕ аразыны рӕстӕг. Ног кусӕнгӕрзтӕ республикӕйӕн балӕвар кодта Уӕрӕсейы Федераци. Хочется выразить огромную благодарность Российской Федерации, министру здравоохранения Южной Осетии Сослану Отаровичу и президенту республики за то, что предоставили нам такую возможность работать на передовом оборудовании. Ног кусӕнгӕрзтӕ куы фӕзындысты, уӕд лаборантты куыст зынгӕ фӕрогдӕр, бахахх кодта дохтыр-биохимик Цыхуырбаты Маринӕ. Десятки раз более облегченный труд для лаборантов, поскольку меню нынешних аппаратов, он намного облегченнее, чем даже те автоматические анализаторы, которые у нас функционировали до этого. Спектр исследований тоже намного-намного расширится. Это, естественно, будет огромная помощь для клиницистов, для диагностики и динамического наблюдения и соответствующей терапии в том числе. Бирӕпрофилон рынчындоны анализатортӕ кӕй скусын кодтой, уый сси нӕ республикӕйы цы медицинон лӕггӕдтӕ аразынц, уыдоны хӕрзгъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныны ахсджиаг къахдзӕф. Ног технологитӕй пайда кӕнын, стӕй кусджыты цӕттӕдзинад ӕнӕдызӕрдыгӕй ахъаз уыдзӕн диагностикӕ ӕмӕ хос кӕныны стандарттӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Мӕ Ирыстон. Иумиаг концертон программӕ ахӕм номимӕ цӕттӕ кӕнын зӕрдӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион ансамбль «Алан». «Симд-ы» директор Санахъоты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй ансамбльтӕ ныридӕгӕн ауагътой фыццаг репетици. Концерт нӕ горӕты уагъд цӕудзӕн 16 декабры паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Фыццаг концерт ошавженис Цхинвалы 16 декабры, дыккаг концерт та равдисдзыстӕм Зӕджыхъӕуы 22 декабры. Минкульты ӕхсӕн ӕрцыдис ныхас, цӕмӕй дыууӕ ансамбль равдисой иумӕ концерттӕ, бацӕттӕ кӕнджыстӕм совместный номертӕ, кӕцы равдисдзыстӕм дыууӕ концерты дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Симд нӕмӕнгӕ кафджыстӕм, дарддӕр Хонгӕ кафт дӕр акафджыстӕм, Алайнаг кафт дӕр акафджыстӕм. Ӕмӕ гӕсгӕ ащыщы дӕр у тынг ӕхсызгон уыдженис нӕ зрителӕн ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕнджыстӕм. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 4 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.